Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Ko au, ko e leʻo pē. Potu folofola, Sione vahe 1 veesi 23, pea lea ia ʻo pehē, Ko au ʻa e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, Fakatonutonu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, ʻo hangē ko e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi, ko koe ia naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea ko koe ai pē ia he ʻaho ni mo kahaʻu. ʻOku feliuliuaki ʻa e māmani ko eni, pea tau fetuku ʻa e mate homau faʻahinga, ka ko e ʻAfiona ʻoku ke tuʻuloa pē ʻo taʻengata. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻa ʻeku moʻui he ʻaho fakakoloa ko eni, koeʻuhi pē ko hoʻo tauhi ʻoku fai maʻaku kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili. ʻOku mau hao pē mo malu ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi pē ko e tauhi ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e fungani ʻeku fakafetaʻi ko hoʻo foaki mai ho ʻAlo ke pekia ʻi he funga ʻo e kolosi, koeʻuhi ke fakatauʻatāina ai ʻemau moʻui pea mei he haʻi ʻa e angahala. ʻIo, pea ko hoʻo fekau ia kiate au, ke u ʻalu ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ko ia ki māmani. Ko hoʻo uku ia maʻaku he ʻaho ni ke u hoko pē ko e leʻo ke kalanga he toafa, ke mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Poleʻi ʻa ʻeku moʻui he ʻaho ni ke u hoko pē ko e leʻo, neongo ko e angahala au, ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki māmani, ke nau fakatomala pea papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, pea te mau iku ai ki he moʻui ʻoku taʻengata. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke tau lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho pea mo hono houa, pea ʻoku mohu tāpuaki ʻa e ʻaho koeʻuhi pē ko ʻetau kei fanongoa ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ia ʻoku lakalaka atu, pea ʻoku tau fanongo pē he ʻaho kotoa pē ki he tau fetuku ʻa e mate, pea ko hono taau ia ke tau fakafetaʻia maʻu pē ʻa e faingamālie ʻoku tau maʻu ke kei fanongoa e folofola ʻa e ʻEiki. Ko e ʻaho ni ʻoku ofongi kitautolu ʻe he Kosipeli ʻi hono hiki tohi ʻe Sione ki he fakamahino ʻe Sione Papitaiso ki he kau houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Līvaite ʻoku ʻikai ko ha palōfita ia, pe ko ha Mīsaia ia, ka ko ia ko e leʻo pē ʻoku ongona ʻi he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Mahino foki ʻoku nofo atu e kau taki ia ʻo haʻa Siu ke ʻeke ʻa e tuʻunga pe ko e mafai ʻo Sione Papitaiso, kae mālie hono talaange ʻe Sione Papitaiso, ko au ia ko e leʻo pē, pea ko e leʻo ko ia ʻoku ongona pē he toafa. Akonaki lelei eni maʻa kitautolu kaungā taau pē mo koe Sīsū, ʻo hangē ʻoku lea ki ai ʻa e punake, ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai ʻe kākunga mo e ʻofa ʻe kuo lau, ʻikai ngata ʻi ha hiva, fasi, ko e leʻo pē, ʻatu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. Ko kitautolu ia ko e ngaahi leʻo pē ke talaki atu, pea ke uki ʻaki ʻa e fakatomala, pea afe mei heʻetau ngaahi angahala, he kuo vave ʻa e toe hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. ʻIo, ko kitautolu ko e leʻo pē ke foaki ia maʻa e ʻEiki, ke vaka ai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki māmani kātoa. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.